Gua. Wah, gede banget. Dapat nih. Sini Bu nih deketan nih. Gua bener kecil. Nih tangkap kalau bisa ya. Jangan sayang-sayang. Emang ketangkep. Ya, apa namanya? Dapat ya. Nyamping dia, kan enggak? Tuh. Ini nanti agak busuk sama aja. Oh. Ini kali ini. Bukan sih, kepiting ini. Gede banget. Gede. Apa sih ini? Itu Mimi ya? Wow. Panjang. Ini gede. Gede nih. Apa sih ya? Pegang aja kalau kegajaan nih. Nah, apa tuh? Apa tuh nih? Aku kali. Aku apaan sih? Apa sih nih? Nah, aku bukan aku ini. Gede ke bawah. Nih. Gede samping apa? Ya ini. Samping. Nah, ini ada gede. Kok banyak banget ya? Esok goblok kaget. Apa ya? Lu. Gede banget itu. Nih, jalan. Jalan ini. Tuh ke bawah. Tanggok. Jom. Kayaknya hidup ini hidup. Kayaknya binatang anu aneh. Ini ya. Wah, ini nih kena buntutnya nih. Ya Allah, kirain apa? Ya. Ada lagi. Lagi kawin itu dia. Gede banget, ada lagi nih. Gede lagi. Nggak nyapit ya? Cari buntutnya. Jalan. Jalan. Emang ya jalan. Nih. Oh, hidup ya? Apa itu? Mimi. Hah? Mimi. Mimi. Ini Mimi. Iya. Oh. Dia bilang. Termasuk hewan purba itu. Nih dapat nih. Gue injek. Ini dalam banget. Oh. Iya. Wah. Wah, ini tempat buaya ini. Dangkalan. Habis. Mendem ya. Lari. Ini kalau sini ada di atas. Abra-abra. Udah mendem-mendem kita. Mas kayu. Belakang kayu. Waduh. Dapat nih lagi. Wow, lari dulu. Wow. Oh. Pusing deh, jauh banget. Dalam skala ini. Ya, sekolah. Wow. Sekolah. Nih di bawah nih. Ini ada. Ya, kasih pelampung. Ini dari laut mana sih jadi? Waduh, mungkin masuk ke dalam ini. Wah. Si Jafran sama si Nijam ini. Gede bro di sini nih. Lubang banyak itu. Cuma dalam banget. Dalam ya. Dia pada mendem di dalam. Masuk ke dalam. Dia buat lubang belakang, Peng. Ini Peng lubang, Peng. Itu Peng belakang, Peng. Ini nih, kita gede nggak kena dia kalin. Wah, Allah. Pada naik ke atas. Nih dapat nih. Lu atu-atu kita ambilin ya. Nih, dapat satu. Silap, satu, dua. Pusing bang kopi. Bang Komeng hilang. Emang dalam. Dua. Tuh. Atap kecil selap kayak ikan apa gitu. Kerang. Buset, ini banyak banget ujarnya. Iya, makanya di lubang pada lari. Nih, dia dalam banget. Ya. Buset, yang kita gua. Apaan? Nih. Nih, hujan kan di kaki berapa hidup. Nih, tuh. Panas kakinya. Ini kaki gua. Ini tuh. Dalam kan? Ini di dalam nih gue injekin. Di bawah karung. Tuh. Buset. Tuh. Tuh ikan. Ada ikan. Aduh. Nggak pengen aja tuh. Nih. Ada banyak itu, kadang-kadang juga. Katanya banyak. Kok ada di dalam? Nih, ya mendem. Lari tuh, lari. Lu pengen hidup nggak lu? Keluar. Keluar. Iya, mendem banget bre tuh bre. Ujar. Emang nggak ulangan ya? Nih ya, mendem. Nih. Ya kepeler nih. Nih. Tuh. Nih. Ya, ikan juga. Hiu. Juga. Takutnya leher, Bang. Lari. Di dalam. Dalam. Dapat nih. Dia masuk lubang nih. Nih. Oh. Lubang. Oh. Nih lagi banyak nih lubang nih. Lubang lagi nih. Nih, biar mulu nih. Bukan musrik nih, kan musrik. Waduh. Nih. Sini nih, ya. Tuh. Nih, dapat lagi nih. Nih. Oh. Oh. Ya Allah. Udah dekat situ, Bang. Di sini kan ada tabi banyak. Nah, rogoh ah, penasaran. Lepas dah kecil mah. Mujair banyak. Mujair. Lubangnya mujair banyak ini. Nih. Ya ampun. Kalau rame-rame mah dapet ini. Lari. Tuh. Banyak banget lubang itu. Ya, elah. Nggak dapet. Masuk ember orang pas web. Nih. Dapat pemirsa nih. Apa mati? Iya tuh. Bandengnya. Lihat mati tuh, gede banget tuh. Kapoknya. Nih Kak. Wah, udang pancet. Buset. Kecil bandeng apa? Mana Bang? Kecil, sama. Tangan lagi sakit perutnya. Apaan sih? Alhamdulillah pemirsa. Ternyata kita memperoleh. Wah, kita dapat juga. Waduh, terbang satu. Woi, kiri kanan pemirsa. Kiri kanan. Sambil jalan. Ini jenis udang pancet pemirsa. Banyak udangnya. Ini yang segini size-nya size 20. 25 ini kayaknya. Oh. Alhamdulillah. Ini udang paname, bukan udang pancet. Jadi duit ini. Ya. Pancet aja dulu. Yang pancet. Waduh. Banyak bal tuh bal. Kali genggam. Oh, ya dapet. Turun nggak? Ya, udah habis mandi. Dia gede tuh lubang gede banget. Sore ini kita gogo udang pancet. Pemirsa, ini 2 bulan yang lalu sudah dilepas. Kita cari. Semoga udangnya gede. Ini dapat beling. Awas nih. Ya, ini ya. Wih, sudah 2. Dapat bal. Dapat bal, jalan bal. Waduh, lari lagi. Wah, dalam nih sini. Belum bisa. Wih, itu tangan 2 gitu. Banyak kerang. Ya, lari. Pemirsa, buat pegangin ginian doang biar agak lempar-lempar. Wuh. Enaknya bal, mancingin bal. Gede nih. Nih, gede nih. Nih, gede nih. Tuh, butuh. Saja. Kurang mulu. Lubang sini, lubang apa nih? Ini lagi penasaran. Ya, apa namanya? Dapat ya. Gua bener kecil. Nih, tangkap kalau bisa ya. Jangan sayang-sayang. Emang ketangkap. Gede banget. Dapat nih. Sini pun nih deketan nih.